Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Habibi. Bugün sizlerle beraber YouTube'dan slime videoları izleyeceğiz. Yani rahatlatıcı slime videoları izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ben Mobizen'den çektiğim için gözükemeyeceğim. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen açalım. Dikkat dikkat, bu videoyu izledikten sonra canınız fena halde slime mıncıklamak isteyebilir, sonra demedin demeyiniz de. Çok güzel. Ben hiç konuşmayacağım. Bunun rengi çok güzel. Ve tam kıvamında bir şey silahlanmış yani. Etraf içi yapışmış gibi böyle. Çok iyi olmuş. Çok güzel bir de. Ben bazen pamuk şekere benziyor. Ya çok güzel o da. Bizim arkadaşımız yapmıştı bir kere. Çok güzel. Sakızdan yapılmış slime'a benziyor.
Evet arkadaşlar, bizim slime videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bunu her videonun sonunda söylüyorum. Bir kişi zaten sormuş. Bana soru sorarsanız sevinirim. Çünkü soru cevap videosu çekeceğim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.